Санжар киіммен бас ауырып жүргенде, Ербол ағаның басы Ракпинаны қалай жөндейтінімен ауырып жүрді. Қашан сынып еді мұны? Ыстық суды байқамай ашып қолын күйдіріп алған кезде. Білмеймін. Өз-өзінен осылай болып қалды. Байташ қазір. Бұл папамның ең басты жөндейтін құрал сайманы. Не болды, болып қалдың ба? Болды, ең сынбайды. Қалай, а? Точно сынбайды. Танкеткам не болды? Қазір. Ол дәнді жыртылмайды. Қалай, а? Айғайларын бастың ба мұналардың? Скошпен ұстай салатын нәрсе емес сияқты. Бәлкім сантехник шақырамын. 10 000 теңгең артық па не? 200 теңгең ғана жұмыс. Қас, көреміз. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Гия.